English. I'm taller than you. Tony Rock. It was almost the holidays and all over the state, the creature was stirring, except for Walgreens. These were Please procrastinators, you catch my drift. So off he dashed to the closest store, and there found holiday scratchers galore. Now maybe we can roll a poll. Impossible as a holiday casserole. These scratchers for the California lottery are great, especially for my procrastinate. So when it's time to get your gift shopping out of the way, try Scratchers. A little play can make your day. Please play responsibly. 18 years old. He's outside sitting with his Are you guys ready? Merry Christmas ong Lombai oh Pwaipe. Merry Christmas from Mona Sue. Shakina. Shakina. Wait, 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 wait. Music, music, music. Hold on, don't call yet. Let the music play. Pray for all, let's thank the Lord for bringing us here today. That's kind of gay. That's Fireball. Fireball. Oh, the girls like it more than me. Merry Christmas and Sinbad. Oh. Sinbad, Merry Christmas. Guys, are done? Number 20. Okay, well, we have to walk back and music, music, music. Well, music. E pweida ni atail ehukipene oh poaropoarohng. And we thank you, our family from Paris side, for joining us today, this evening, and partake what we have shared tonight. Wasa kan me stranger, wasa kan, Master Tabu kan, pwurakan, I ketin ketikihong kaitarala wasa kan koaros, Mwurin Sakarada me wia misa, Minister Daniel, mie kamwadang ieu pahn sang rehn Queen Aka, kitail kupwurpwurpwur lahte. Yeah, I'm gonna be reading. Kalahngan en Lombai, ahi pwuhre pahn, pahr pahn wia ei kak. Mwohn ei pahn doula, mwo iet mwurin kan kei pwihn ieu wahu pahn Samatail Koht, wauneki, wauneki, woro. Sapwellime laud en peneinei, wahnpoaron, kadoaron, oh kitail koaros me patohwan pwurehng atail pahpa. I men tiengki mahs pwukat, pwehki sohte kasimpo ni pahn patohwan irail peneinei. Sohte sohte ni patohwan pwe I patohwan ni, I patohwan me mehn wei kin patohwan, patohwan second, de konehte, kin sa. Ni me I pwarkodi patohwan ni. Kin kapatahieng tohto, ni patohwan me, wei, tupwene. Kin kame tupwene, wei, tupwene. Ake isuh se me, kapatahieng tohto. Kalahngan, ohlo ma mwurin, pahn, waiwai, eri kalahngan mehlel ong pahpa, oroko, mehlel mwail, peneinei kan, mwail tupwene, oh kalahngan mwail, pahpa, kousoan mwail, ese mwail, ese mwail, I kamehlele mwail pwurehng patohwan pwurehng. Ahi mwohn me I men wiliandi mwail ieu, ahi mwohn limpoak, ahi mwohn lien waren Waili. Eri peneinei to. Eri reh tungoal.